calculo que esta canción Cazzu la grabó en una sesión en vivo de Fa, obviamente dedicado bueno, a su reciente ruptura con, bueno, con Nodal, con todo lo que pasó con Ángela. Creo que esto es una dedicación. Me gustaría que la chequeemos, que la escuchemos y a ver qué opinan. A ver qué tal. Vamos. Porque aparte yo escuché el Un tema y está muy bueno. aplauso. Muy fuerte, mucho ruido. Sí, para Cazzu, te amo, te adoro. Jefa, leyenda viva de la música urbana. Te amo. Disfruten. Esto es una dedicación completamente para su ex. Yo sé que tienes un nuevo amor. Sin embargo, te deseo lo mejor. Sin mí no encontraste felicidad. Tenido toda esa polémica con Aguilar, con Nodal, haga esta sesión en vivo cantando esta canción, literalmente largando todo su dolor. Tremendo. Tras eso, sí. Me marcho y yo sé perder. Que pude dar, me encanta su estilo, su flow, se la nota como que está sanando de todo eso. Como la flor, con tanto amor me diste tú, se marchitó y me marchó. Yo sé perder. Impresionante versión, muchachos, ¿eh? Como la flor, con tanto amor, me diste tú. ¿Ustedes qué dicen? Es para Alex, obviamente, esto, ¿no? Marchito, me marchó y yo se perdí. Hermoso, Dios mío. Ay, cómo me duele.
cómo me duele. Tremendo, tremendo, tremendo. Aparte de los comentarios, tan linda, tan dama y sencilla, la juzgan por tener tatuajes o por cómo se viste y resultó tener más valores que otras personas. Se nota la hermosa persona que es, incapaz de dañar a otros. Admirable su madurez y fortaleza. Me alegro que haya vuelto con su gran talento. Su hijita tiene la mejor madre. Selena la cantó, Cazzu la vivió y yo la lloré. Excelente interpretación sin imitar, sin querer ser Selena. Eres definitivamente original. Cazzu, te vienen cosas muy bonitas después de tanto caos. Las personas de alma bonita y pura como tú siempre les va bien. Es la única que he visto y escuchado cantar una canción de Selena sin tratar de imitarla y solo disfrutando la canción. Siempre he sido fan de Cazzu y la verdad es que es una mujer admirable. Una reina indiscutida, mujerón, que todo lo bueno te persiga. Te alcance y se quede con vos, Julieta. Bendiciones para ti. Qué voz tan dulce. No la había escuchado cantando baladas. Pensé que era una voz más hostil. Qué ternura escucharla. Me enamoré. El ouch del final me destruye. Gracias, Cazzu, por esa hermosa versión con tu dulce voz. ¿En qué momento dijo ouch? A ver. ¿Cómo me duele? No. No, no, mucho show, mucho show. Soy mexicana, pero antes que eso soy mujer y no justifico de ninguna manera el hate a Cazzu ha recibido y las ofensas. Ella se ha demostrado ser una verdadera dama, sin dramas ni exhibiciones. La gente juzga por la portada, olvidando que los valores no tienen colores ni formas. ¿Qué le importan los tatuajes? Sino tener los mejores sentimientos y valores que otras. Ella no se hizo por Nodal. Ella ya era Cazzu, obviamente, obviamente. Antes de él, exitosa y guapa. Mi respeto y admiración desde México hasta Argentina. Cazzu, creo que eres la primera artista que canta una canción de Selena en su propia versión porque todas las demás artistas siempre la hacen imitándola porque de otra forma no les saldría bien, pero tú, uff, te sacaste un 100. Eres única. Lo has dejado claro. La jefa. Así de una. Voy a comentar la jefa. La jefa. Quería mostrarles esto porque me había parecido muy curioso. En el momento que lo vi, quedé bastante impactado. Entonces dije, ¿por qué no traerlo al canal? Ya saben, se puede suscribir al canal de YouTube, darle like, comentar, seguirme en Instagram, que estamos activos ahí siempre. Respondemos todos los mensajes. Y recomendame algún video acá abajo en la caja de comentarios que vamos a estar activos chequeando todos los videos que nos estén recomendando. Acá Federico Macay, nos vemos en un próximo video. Y también acá les dejo mi Instagram para que me vayan a seguir a Instagram. Mi Instagram es el que estás en pantalla, papá. Adiós, papu.